Assalamualaikum, Mbak. Oh, iya, Ayu, waalaikumsalam. Ayu siapa? Ayu Rina. Ayu, ya udah, Ayu. Cak mana? Yang WA Mbak semalam nah. Mana, mobil apa lah? Aku dari Sekayu, nak Innova 2010. Innova 2010, tahun lalu. Yang manual apa matic ya, Ayu, kemarin? Matic, matic. Yang matic warna hitam itu. Iya. Dari Sekayu aku. Iya, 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 iya. Cak mana, Yu, jadi? Lah ngesir, Ayu. Nengok foto-foto yang kukirimkan itu sir dah. Kalau unit sih tadi juga sudah cek kan sama si kakak siapa tuh, Idep, ya. Idep, iya, mau Idep. Nah, kalau untuk unit sih aku sir. Terus hitungannya cak semalam lah aku kirim. Oh, itu dak bisa di-press lagi, Mbak. Lah sudah press nian, Ayu kan luar kota. Oh, jadi pacak cak DP 20 apa Innova? Bisa, tahun lama itu. Oh, itu sudah press nian ya, itu semalam ye. Iya, iya. Oh, cak itu. Kalau untuk angsurannya? Dak bisa di-press lagi? Sudah, Yu, lah aku press nian untuk Ayu kan dak dari jauh. Jadi lah sudah aku press-press ke nian, maka Ayu dak juga datang ke sini. Cuman mahalnya itu 5 juta, 5 tahun. Dak pacak apa jadi ke cak 3,5 apa? Dak pacak, Yu. Sudah, aku sudah kasih hitungan paling bagus lah dengan Ayu semalam. Itu harganya berapa? Harganya? Harga cash. Ih, cak semalam tu lah, lah aku WA Ayu. Buka dulu WA Ayu tu. Coba sebentar aku cek dulu ye. Iyo, ceklah dulu. Pokoknya cak semalam tu lah. Aku lah sudah nego-nego abisan untuk Ayu tu. Karena kan pertimbangannya Ayu jauh dari Sekayu. Begitu datang ke sini kan tinggal cek mobil bae sama panjar. Kayak kan aku pinta panjar semalam, mau jadi besok bae pas kita nengok mobil dulu. Jadi cak ini. Ini kan harusnya sisa pokok utangnya kan 120. Ya. Ngapa ini jadi 200 lebih, Yu? 5 tahun ini, Nana. Iya, kali 59 ini kan, 59. Nah, ngapa jadi pojok 200? Ini kan 120 utang aku. Iya, kan ada bunganya, Ayu. Kreditnya kan ada bunganya, berapa? Jangan Ayu kali ke dari cecelan Ayu, Ayu kali ke 6 tahun. Salah lah. Kan dari pokok hutang Ayu 120 itu. Iya. Ada bunganyo. Terus ada asuransinyo, itu dimasukkan di pokok hutang kena bunga. Itu, Ayu. Kalau kredit kan emang cak Ayu belum pernah kredit apa sebelumnya? Belum pernah. Nah, cak itulah kalau Ayu nak kredit. Ngapa kredit tuh harus pakai bunga leasing? Yuk, kita kan minjem duit uwong, itu tuh posisi Ayu kan kredit nih samo leasing. Yang Ayu kredit tuh bukan dengan showroom, dengan leasing Ayu tuh kredit. Jadi leasing itu bayarin cash ke kami, tetep yang sisa pokok hutang Ayu 120 tadi. Jadi bunga itu bukan untuk showroom, untuk leasing begitu. Cuman ini, Mbak, mahal nian jatuhnyo, dikali 59. Nah, segini. Jadi pojok 200 utang aku. Mahal nian. Iyo, memang. Iyo, kan bebunga, Yu. Ayu minjem koperasi lagi bebunga. Pernah dak Ayu minjem Bank Mekar? Tidak pernah. Aku dak pernah ngutang sebelumnya. Nah, itulah kan Ayu dak pernah ngutang. Itulah. Coba ini be, minta bantu Mbak omongin ke leasing. Dak usah pakai bunga, bisa dak? Woi, mano pacak, Mbak, dak usah pakai bunga. Mano pacak, Mbak, ni lah ado-ado bae. Dak bisa, Mbak. Mbak, kita kredit bae, kita kredit koperasi, duit koperasi itu be, misalnya sejuta itu balik sejuta setengah, mak itu nah, dak bisa, Mbak, dak pakai bunga. Kalau misalnya aku ini Mbak bayar sama aku cash tempo, nah iyo, cuman kami dak katik, Mbak, cash tempo. Cash tempo ujung-ujung BPKB tependep, uangnya belari banyak, utang nyangkut di showroom ini. Jangan Mbak dak tahu. Cuman mahal nian jatuhnyo. Iyo, Mbak, kalau misalnya kita kredit leasing, mak itulah memang. Paling cak ini. Kalau Mbak itu kumpuli bae, beli cash bae lemaknyo. Atau cak ini be, 120 ini kan. Nah, aku minta tempo cak setahun bisa dak? Ah, dak bisa, Mbak. Dak, dak, Mbak, dak bisa. Tempo di showroom ini biar dak usah pakai leasing. Dulu bisa, Mbak, cak itu. Dulu bisa kami cak itu. Mbak, misalnya 120 sisa, nah cecil berapa bulan, bisa dulu. Cuman itulah BPKB numpuk di kantor. Uangnya dak tahu kemana, ditagih dak tahu kemana lagi. Itu kan uang, bukan aku. Aku idak cak itu. Maaf kalau Mbak, kalau showroom ni punya aku, pacak, olehnya bukan punya aku. Aku begawe. Mahalnya ini jatuhnyo. Iyo, dak bisa. Dak galak aku, ai. Dak bisa, sayang, dak bisa. Sio-sio bae aku berangkat dari luar kota kalau cak ini. Iyo kan, Mbak lah kunjuk tahu hitunganmu semalam. Sudah. Pakai bunga leasing nian. Mak itulah kalau kredit, Mbak, sudah. Sudah panjar lah, kagek ku ejo ke minta, gek aku minta kurangan bunga. Oleh data Mbak kan bagus. Dak usah lah, dak jadi lah. Oh, jangan dak jadi, Mbak lah jauh-jauh dari Sekayu. Lah, cak mano kredit pakai-pakai bunga leasing? Omongin dengan wong leasing tu biso dak, dak usah pakai bunga leasing. Ya sudah, kagek ku bantu minta kurangi bunga be. Kalu dak pakai bunga, idak biso. Paling karena data Mbak bagus, aku minta pengurangan bunga itu be. Sudah, panjer lah, panjer lah. Jatuhnyo tinggi jugo ni masih. Sudah lah, dak usah lah. Lain kali be lagi aku kabarin lagi be ye. Iyo, sudahlah, dak apo-apo. Iyo, aku dak makso. Kalu Mbak galak, yo ini. Ya, ya, makasih, Mbak. Heeh. Ya. Mahal nian pakai-pakai bunga leasing. Ih, sio-sio be berarti aku tadi.